Ya, magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ny tiandra matsagna ty. Akory aliaby, bonjour. Sabah khair, jambo asante. Ikoragna raha vitsivitsy antsika niany alohan'ny faraparagna ny herignandro ty. Dia ikoragna antsika resaka corrompu a Madagasikara mazava ho azy ary mbola misy ary mbola manjaka. Io ihany koa antsika ikoragna momba ny fandravagna ataony tsy mataotody ary mbola mitohy ao amin'ny faritry Ambaribe sy ny fitrandragna Fasimenty agny amin'ny faritry Sava sy ato Ampasindava ny Sambrano be mazava. Io ihany koa tsika midriky agnatin'ny fahatongavany zoklary amandreny Jean-Luc Davosjara be ny tanànany Diogo nipody amin'ny tany Jiosy. Izy fomba fivolagnanay agny Ambaribe hoe ny zarany angady nipody amin'ny Antsoro nipody amin'ny zarany angady. Ke eto za magnano bonjour antsika jiaby, akory aliaby, ny vaovao maresaka. Ny tanjonay miampatsara Madagasikara. Zay tsy lapanjery ary zay tsy tragno mifagnahy matetika mipodinay eto. Zay he ndraiky tsy zanakazanahary fa zay he iraka an-dragnahary. Matoa tsika namian-dragnahary raha tsara, nosy tsara, tsy hitambarantsika maro ary ny fanagnatsika agnatiny ao tsy anagnatsika tsy iritsika maro. Ke tsika koa tsy kolokolo izy, tsy aro izy fa anjakany hafa, hivilomany hafa, ataony hafa velotegna. Io tsika kinkigny, io tsika sonkigny, io tsika milometsy amin'ny kiraro. Ke zegny nitsangananay eto, tsy hoe anareo tsisy fagnahy, tsy tragnonjery, fa kosa maro raha iravoravo, tsara raha iravoravoagna, ratsy raha iaragnanagnana alahelo, ary ny fitondratsika jiaby izy miaraka milanja mitintigny mpiloloha mampamoramora atongavatsika amin'ny tany tokony tandraritsika. Ikoragnatsika resaka kolikoly. Atsika koa mizaha tsisy tany tsisy kolikoly, corruption zay. Fa nitsika Madagasikara fa ny ohatra hoe sady fa tsy amin'ny collège atsika, aloha seziko, sady tsy amin'ny famy primaire atsika, ny tsy amin'ny collège, ny tsy amin'ny lycée, fa tsy amin'ny université, fa tsika zay fa savant ny corruption. Aloha donc zegny amohosako izy amin'ny akapobeny hoe savant corruption Madagasikara amin'ny agnanaovany sasany izy velotegna. Matetiky za teto nivolagna taminareo, matoa io corruption io misy tsy ny firenena ny mahantro fa ny firenena mpahantrano. Matoa io corruption io misy tsy ny vahoaka ny boahany ny avieny fa ny mpagnano politiky ny lohany ny boahany ty kolikoly ty, ary indrindra fa eto amintsika Madagasikara. Taloha tsika mivolagna hoe en Afrique ceci c'est là, gauche, à droite, derrière, avant. Fa maro pays Afrique fa tonga say. Ary maro fa pays africain karaha tsika fa niala agnatin'izao. Fa magnino tsika tsy alagna, tsy volezana, fotony nambarako teto afaka moaly ataondry sasany velotegna ny arem-pirenena, ny fanagnam-bahoaka ary Madagasikara. Ny tiako aviagna pourquoi zany ihany nampidriky le corrompu. Mandady ny trambo izy ny fomba fivolagna. Rehefa mandady moa ny trambo, antegna azony tsy alialigny
tsokikerin'ny trambo antegna hazony tsy alialy tsao matriky amin'ny tegna zegny le raha hitatsika tsapatsika tsy agnambaragna eky atsika ny raha nataony mpitondra teo tagnatin'ny folo tsao tampon-taogno za tsy volagna ny talohandreo folo tsao tampon-taogno io tsisy corrompu nisy fa ro nahe nitsinjo hoe miaraka mihina miaraka mitantana miaraka miloloha miaraka milanja miaraka mitinty fa tam'ty fitondragnany Rajoelina sy Ravatomanga sy ny forongony de tegna ny baribary le raha be tampikandriny sady marary ny mahamenatra tongo bakivaky sady marary no mahamenatra ho atsika vahoaka atsika memegnatra ho atsika vahoaka atsika nenarary ho atsika vahoaka atsika nanginy fôton'ino ny antagnana tsisy fa io ro nagnano izy normal ro namody vavatsika vahoaka fôton'ino ny antagnandro nahampy fitaovagna amonoagna atsika nisy tamindro fotoagna nigadragna atsika nisy tamindro ny fotoagna nangalarandro na andafosandro na nifasandro ny are-pirenena ny tanidraza nisy tamindro any ka niany atsika jiaby ny fô tetry afa-tsaiky tara vaut mieux tara que jamais ozy ny vazaha sintragna atsika igny tara elo azotsika ratrapegna ny ratsy nataony reto tsy mataotody amy resaka kolokolo na ny corruption ino ny tiako vali raha niza tsika ny publieko toa raha zegny afako moaly aza la apetrako fagnotaniagna amitsika vahoaka ho an'ny malala saigny ho an'ny mitia tanindrazagna anazy sy ny tany fiaviany ary ny fatry ny aviany hoe saiky fatry ny Madagasikara na lafindry zala reto publication hitanareo naboaka za boka tsy mikoragna raha koa tsisy dossier fa matoa za mbola milance zigny dikan'izay fa tokony mail olo lanceko le raha fa le jour za magnaboaka le dossier io anao vao milometsy amy kirary setry sahiragna gomeragna naboakako le publication rangbaka sud jusqu'au nord tsisy ratsy nalafony reto fitondragna reto ary tsisy ratsy nagnanaovandro corruption ino raha tegna grave B 777 le boiny dimy iboaka boaka ny mariny koa izy andriagna iboaka ny mariny fôtony atsika tsy agnambela nazovy izy izy koa izy fa tagnatin'ny fitondragna nisy teo ny TGV sy ny forongony raha angatatsika amy président magnajanao mo colonel Mikael ataovany audit ro jiaby manomboka amy président fokotanin'ny Madagasikara jiaby jusqu'à amin'ny président de la république jusqu'à amin'ny Ingahy Ravatomanga misy publication zay hitako to marandraigny za koa tsy diso hoe miarony rambony tsy ho tapaka donc le zala hoe tsy tokony Rajoelina rery ny enjetsika non tsy tokony Ravatomanga rery ny agnitsika fa iagnitsika koa Rajoelina io boka milagna amle fomba fivolagna atsika hoe Alexis ihany ny koty zafy ary ny koty zafy ihany Alexis zany hoe Ravatomanga ihany Rajoelina ary ny Rajoelina ihany Ravatomanga magnegna Rajoelina anao tsy maintsy agnatiny Ravatomanga magnegna Ravatomanga anao tsy maintsy agnatiny Rajoelina fa magnino arovana ro Ravatomanga
magnino anareo masaky mitsangana miaro Ravatomanga matoa anareo mitsangana niany amarefaka mare miaro Ravatomanga tsy kombakomba aminazy anareo alô volagniny marigny matoa anareo masaky mitsangana miaro Ravatomanga amy tsy nanjary nataondreo mianakavy sy ny fianakaviandreo jiaby tamy fitondragna ny TGV sy ny mapara tsy haiko salopara tsy kombakomba anareo zay ary zegny navy za teto ny volagna fa komaly be ny Antimahory igny hoe ary fa nataonay volagna io matetiky taloha ny korontagna ho avy tamy 25 septembre hoe oka tsika tsy kambagna amy reto goaikantitry ny politiky ndraiky reto mena gigony politiky fotony nagnino olo araiky foro io zazoky be ny volagna teto Madagasikara tsisy opposition azan-kadalaigna vahoaka ny alanareo Rajoelina losinareo sangavigna amy Ravatomanga fotony nino resaka pesos ny politika a Madagasikara tompoko azanaovanareo velotegna fa io tsy nareo wala tsy ny babanareo wala tsy ny dadilahinareo ka izy boka volako aminao zegny edy io na Ravatomanga na Rajoelina na tsy Christian na tsy haiko CV maisy tsy haiko na zovy izy koa anao afata agnatiny arato dikan'zegny anao poisson na anao poison un de deux tsisy koa donc reto mivolagna izy fa opposition reto mivolagna izy fa piarony fitondragna apetrako amitsika vahoaka fagnotaniagna ary tiako valianareo vahoaka amitsika zao fa mahazo mivolagna aza miambigny Zandrilahy Joakim na Zandrilahy Fabra na i Soumaïla na i Ranabavy Saintia na i Zandrivavy Linda sy ny sisa tsy voatanisa eto fa tsika zao managna droit mivolagna tompoko fa aza miambigny zoky be managna droit tsika zao mivolagna Facebook ty tsy ny babandreo wala tsy ny mamandreo wala tsy ny dadindreo tsy ny dadilaindreo mivolagna amizay nareo zao hitanareo mbo idirako baka eo hitanareo maire anay nody nisamborigny izy nivonegna izy mais pourquoi amizay nareo tsy mivolagna pourquoi amizay nareo tsy miseho tolona niaragnanagnano izy ty atsika fa nisy ny atao hoe KMT komity mpanoagna ny tolona pourquoi nareo miambigny zoky be miambigny Zandry Joakim miambigny atsika jiaby zao masaky mivolagna ary managna droit mivolagna fa zao izy aza magnasa ny tsaratsara kokoa nareo magnano karaha ataony mivolagna managna preuve nareo agny na sary na video publiava aboaha niany ataony magnampy tosika misy boka mivolagna nareo boka fa zatra mivolagna ay zao misy olo tsy zatra mivolagna atsika ty teraka fanampianariny mamatsika ndraiky babatsika ndraiky daditsika ndraiky dadilatsika ny volagna fa nagnino ma zay fo ny hoe mahay mivolagna atsika jiaby mahay mivolagna matoatsika ny tretre matoatsika ny tolagny ny tomagny matoatsika ny taregny dikan'izay tsika mahay mivolagna fa aza mavozo zao tsy fotoagna fahavozoagna tolona nataotsika ary tolona ataotsika ziska amy farany fa aza magnasaha fo misy preuve anao publiava aboaha misy video anao tsy tianao feon'olo agnotanianao amy quartier amy tanàna agny hoe feo kaza atao amin'io fa sary zegny hoe aleva video azo asiagna feo karaha fa ataonay copie coller ataova raha tsara ianaragna tsara atao ke resaka lehibe 777 zay teto fa nivolagna déjà tamy resaka lehibe 777 ino raha nambarany Tsay Christian hoe afaragna ny FBI hay Tsay Christian oh
za tsarina regny FBI déjà nagnano constat na nandeha nagnadignady ivelany États-Unis parce que FBI c'est le F igny hainao tsy Christian fédéral agnaran'igny, c'est-à-dire rô tsy miboaka en dehors ni États-Unis. Enquête ataondreo fa olona andeha nankadalena ro farigny FBI. Bon, nagnafatra nareo FBI nareo corrompu karaha nareo mba mbaraza koa ny tsay Christian anao fa nilefa io magnanaova karaha ataony Rajoelina président anao mivolagna ambon-tragno mba nimbiagna FBI nagnano enquête nandeha des mois et des semaines mba azava aminaka koa nanao bokolo nianatra anao tamin'ny UNESCO, anao tamin'ny ino Solima, anao boko nandeha premier ministre elo tsy ho folo taogno mba azave aminaka koa azafady enquête nino loatra nde FBI ndraiky CIA fo nagnano enquête ni Old Center tamin'izy napokony Ben Laden, même pas un mois fa hitandreo fa nazondreo fa haindreo fa hoe afghan derrière ny Old Center nipoko fa nitsika question boyin bobo majidiny fa firy semaine, firy jour, firy mois niany ke FBI tseniky nagnaboaka enquête. Oh tsay Christian ye samby baccalauréat zama samy mahay taratasy fa filière tsy mira anao nagnano filière ny corrompu fa za tsy nagnano filière ny corrompu, anao nagnano filière namono vahoaka za tsy nagnano filière famonoagna vahoaka ny tiako avia eto za mitodika aminao madame Pac do tsy haiko Pac nino anao igny amin'ny pôle anti corruption fa ela za teto nivolagna madame hoe enao marigny mo asanao io sa tsy enao sanao io miasa par pesos tandrema madame fa tsy adignanay raha nataonao meranay niany izinody an-tanàna mbola ho avy zay amin'ny angady sy niaro zay zanaka avaratra tsy ny kinefa ho hira zay fa nagnino madamo tamy Rajoelina mbola tamy fitondragna Ravatomanga mbola nagnodignody nanjaka tsay Christian mbola tamy mahaplace ny premier ministre izy sy ireo Orange TGV Mandarine Voangisay Pamplemousse le salopara mapara regny jiaby teo anareo tsy nagnano taratasy arrestation na hoe enquête reo olo reo fa magnino atsika Madagasikara atsangagna konkolakandjiaby jiaby ty anti corruption bianco boka niany tsy regny fiofo eky tsy hainy valaka tsy hainy oriky ACJ boka fa hitatsika izy raha izy natsangagna tsisy raha ataondreo koa tsy misoma voaplosindreo mangala volam-bahoaka fin de mois bon de caisse nefa malo ACJ zay ny IGE inspecteur général d'état tsy regninao fio normal pesos maresaka loatra zegny volagnako za zoko be masaky mivolagna zegny mahafamara eto olo famatra fa politique Madagascar c'est de politique pourri, le pourri du monde. Akory matoatsika mahay politique mba zao avy amindreo eto mbaraza masaky mitsangagna eto reo mivola fa hoe reo nianatra vrai tamin'ny école politique zay deviens pas tant navyo bivava mahazo placé le bivava mahazo placé le mangalatra mahazo placé le détournement de fonds de public anareo boko mivola fa zay politicien zay opposition zay en pouvoir bande d'abrutis jiaby anareo les goiky antitry les sojabe les politiciens l'opposition et les pouvoiristes normal amizay tsika ino atsika vahoaka ataondreo sosoasabe darabika mitrotro ambany koa ambany normal amizay atsika vahoaka ataondreo morengy haligny igny voa koa voa
normal atsika vahoaka ataondreo koa baka kobay mba natao esay velogno sa maty satorana fa tsika ny éliminendreo mihitsy reto mpitondra 16 ans nanomboky 2009 jusqu'à jour 2025 zao ke nandeha enquête ha io ne volagninay matetiky zone tsy olombelogno jiaby ratsy zone tsy olombelogno jiaby judasy misy ny judasy fa misy ndraiky Jésus Christ ary misy ny Mahomé fa nandeha enquête am'le zaraka karan'lahy igny za tsy anognona agnarana anazy akôry tsy naboaka ny karana igny raha jiaby dévolé ny karana igny de A à Z ny publier-ny ndraiky rosy ao raha zegny isorako zoko rosy isorako koa zay ny partage raha igny ary partager maximum raha zegny amy mur anakao ndraiky amy mur any zoko rosy hoe nambarany karana igny mihitsy zay he tseniky nandeha enquête ny FBI isandoko ny tsay Christian io zay teto fa nivolagna za mihitsy fa nivolagna hoe ambadiky ny raha io raha vatomanga magnano vaza mody miady reo mody nadoso ministre ny transport mody nadoso ny DG ny ACM nefa ny pesos fa nivarararararara akôry tsy la mavandy olo be taloha tsy navy amy raha mivolagny la olo karany natao enquête igny izy ao zao io bonjour anareo Nkerika Sud akory aby isika agny naoda Rakemba tsy navy amy raha volagny la olo karany ao zao raha nivolagniko za volagniko aminareo za tsy moasy bokoa za tsy mpaminany za koa mpaminany za nampagnarivo egny nakatsenky amin'ny atsaragna fa za tsy andeha amoriky namako za koa moasy za nampagnarivo egny nakatsenky fa za tsy nandeha namony havako ary tsisy andrany za andeha mony vahoaka karaha za andeha ambany vahoaka karaha za fa anao ndraiky koa nagnara tsy mariny anao riaky zoky be ary hoan'ny zoky be juska mitaolagna anao mihina lasopy baka taolagna mbo ariagna fa anao hoan'ny zoky be hoan'ny zoky be anao juska mitaolagna anao ke niboaka igny ny mariny volana milliard et des milliards ny somengara vatomanga tagnatin'ny raha B777 voilà izake izy tsy mikoavy zay hebaka teto natao hoe nareo volagna fotsy sy nino nikapokapoko raha tsy hainareo zay he matoa mivolagna matoa zay mipublier raha ene anagnane preuve io tsy midika hoe ka za zanaka ny Diego tsy mahay raha mandalo a sud a Toliara zany malagasy ino tsy ahaizako raha mandalo a sud za zanaka ny Ambaribeky tsy mahay raha mandalo a Sava hay zany malagasy za zanaka Madagasikara karaha ndafy eto ndrenao fo baka anao mbola Madagasikara fo mbola aéroport na Nosy Be na Ivato en français ty reo fa mahay tatatata piou ny affiché ay fulany ho avy voly karaha zegny amy numéro ny voly karaha zegny amy place karaha zegny adresse-nazy amy tany ke intsakaiky Madagasikara iny matoa raha jiaby io azone hene anagnane preuve ary sakene volagna apodiko volagna anaka teo betibetiky teo tsy olo jiaby ny ratsy ary tsy olo jiaby ny setoany na masontoko na hamay fa matoa olo magnatony zay he mitondra milanja mitintiny miloloha dossier hoe aza la ty zala raha mahavoa zay mifaritry zay agny ty zala raha mamango zay mitany misy zay agny zay ne mahay mamaky zay ne mahay mizahy fa zay tsy andeha hagnano n'importe quoi donc raha koa hitanay logique mariny
tianareo tsy tianareo io tsy maintsy aboakanay horetany horendagnitra ary tsy maintsy aboakanay koa hoe ahaizan'olo zoma misy raha karaha zegny afaty karaha zegny zoma misy raha karaha zegny amin'ny tany karaha zegny avaka olo madio anao tsy tokony mavozana za tsy enkina monolo za tsy enkina angala vola amin'ny vahoaka za tsy enkina angodigny fanagnam-bahoaka za tsy enkina andafy tany drazananaka za tsy enkina andafy tany nde nividy tany tsy enkina ataoko parce que nino tsy aza masy tanin'olo ifankaratsy amin'ny vahoaka karaha za tsy mamango amin'ny zokibe ary za sura fa ro zandroko aby reo na Fabre na Joakim na Barabasy Somaily na i Saintiasy ny Porongo za sura fa ro tsisy nivangatany fotony avenir andro aty ny robatinareo le tanàna ndre lovanay daky tamy dadinay tamy dadilahinay tamy babanay tamy reninay fo rongotinareo robatinareo ravenareo alehnareo intsika zay koa nividy agny tsy hoeky zay nagnary volan-drano zay ke normal reto bigigo reto mena gigo ndraiky dinosaure politique reto tsy voly ro tsy voly fotony ro volango aminareo ro io tsisy velon-tegna mba mbaranareo amizah koa nazao amindreo io mba misy velon-tegna mba miasa amy bureau mba miasa amy société ndreo raha joela ndraiky raha vatomanga parce que igny magnefa reo pesos be isaka mission fa reo koa nadosy io nde reo tsy gadetsika libéré ava baka reo za tsy anonon'olo araiky zay fa aia izy io directeur parkage aminay ambanja io nefa n'olo be nanagna placinazy o izy mpanera aminay ambanja ao palahelo anareo mamihevitry tsy ho tatrany aloko andriafa tsy tavandraigny fa izy koa aloko aby anao tsy maintsy tatrany aloko zegny raha tiako volaigny amle resaka corrompu mbola misy mbola feno ary mbola njakanjakandry zala za boko midriky amy lafiny corrompu io amin'ny ambaripo io parce que raha io mbola misy fa zegny raha misy ry avako aby rangatainay nefekanareo avako magnanaova konangery amy lamaka nde tsy mamitsy manasa vody fa nefa raha nataonareo mboleza miala fa ino raha tondry zala TGV reto napitokika ary napagaga adignandreo fa ro neto io 16 ans est-ce que ro mba naheny tandregny olo firy tamitsika vahoaka firy tamitsika managna zegny managna antoko politique nangataka fiognana ny tamy rajoela ny tamy reto olo aby reto est-ce que tsika nalendro non rozy amizay setry mangataka fionana mangataka table ronde dadilahinareo tsisy table ronde ndraiky TGV zegny matatesa valitsika ny amonanareo tsy ataone fa aleo fitsaragna gnano ny asany asa patoegna zay vahoaka zay sady tsy badony tsy donto fa matatisa valikatsika io tsisy table ronde ndraiky TGV ny mapara ny mapara ke za mitodiky aminao mon colonel président Michael engany tsy ho acceptenao zay parce que valeny fontriky fontraka azovy te tsy nitaregny ta Madagasikara nalefa koa demandinao frère tsy haiko karakory ino problème tsika io azovy vahoaka tsy nitaregny azovy vahoaka tsy nitretre ravanareo tany ravanareo tragnon'olo alenareo lovan'olo ziska firenena lafinareo niananareo nde ngataka aminay hoe mila magnano firesagna aza mavozo zay nataonareo teo koa zay tsy mabozo 10 taogno zay teo tsy nandeha Madagasikara zay nanginy zay niady efo niananareo tatrany tsy ampoizy ke hoe agnano table ronde angataka fiognana tsisy fiognana koa za zoko be fo tsisy miogno aminareo boko tsisy mitandegna anareo lazoly ataova audit monsieur le président ary zay raha angatako aminao monsieur le premier ministre
asiava audit manomboka amin'ny président Fokotany magneragna Madagascar jusqu'à amin'ireo agnabo jiaby tô. Allo tantara itsara. Zegny raha misy. Tsy haiko nino réseau problème aminao agny mon frère fa raha tiato ampidiriko anao tsy mety tafidriky. Azafady mampidriky zandry fabrabaka zay. Ke corrompu nampavantagna ro jiaby. Madame Mpaky bazora nareo baka mbalavelogno Andoharano. Anao tokony miala. Za koa placenao Madame Mpaky za démissionne parce que fa ela za zoky be volagna asanao tsy hainao. Fa anao olony pesosy. Fa tsy niana anao andegna boaka arrestation naboaka ny Mpaky nino. Ro jiaby teo anao tsy nagnano arrestation. Aia amizay baka zo Bianco. Zo ne fotoagna ilagna Bianco e. Bianco zo tokony mijotsy nagnano ty. Apetako fanontaniana alohan'ny hidirako ambariby. Mitodika aminao za Bianco. Général DG Bianco. Aia résultat ny audit nataonareo tambariobe tam préfet resaka détournement de fonds publics. Aia audit nataonareo tam maire Aliaboudou. Nagnaratsy fatao nandika lalagna amin'ny règlement communal nataony tambariobe. Aia lalagna mifehy raha nataony fikambanam-be ny Labanany. Ny représenter Labanany tam raha natao tasakatia. Miamby anao za mamaly zegny DG Bianco anareo Mpaky. Audit zay nataondreo. Volan'olo nangataka visa. Tandremo nambarako teto tamizay agnarandreo vazaha reo nitaregny aminaka ty mbola aminaka agnarandreo io. Fa les jours zany publié ro vazaha nitaregny nangalany ngiahy préfet. Angelo Kizembindrazagna vola milliard. Io nareo mahay hoe zoky be ty songamady. Trongo tsy ho izy antimahoro. Hoavy raha ty. Za bokoa nefa nivolagna. Za hoavy. Bokoa kaza fanody za velogno. Surtout nareo telo là. Nareo kaza fanody za velogno. Labanany. Aliaboudou. Azovy. Préfet Angelo. Za tsy mamangondra anareo. Za tsy andeha hamono anareo. Koragna atsika fasafasa. Ka justement baka zandre corrompu diable ro lanko aminareo. Ary zegny antony zay nangataka tam président Michael. Mon respect mon colonel. Oui, ravagna ny institut diable, administration diable. Ary indrindra ny assemblée sy ny sénat baka fa rava. Assemblée io ravagna. Fa o tegna tsisy manjary. O misy lohan'olo ratsy jery. Ary ratsy karaha soranany. Tianareo. Fa ianareo donc olo volaniko amin'ny assemblée zegny. Ratsy jery ary ratsy jusqu'à amin'ny soranany. Amin'ny assemblée io. Hitanareo boka zy. Publication nataony zandrilahy honorable fidèle. Oui, misy vola fa nandeha agny 28 milliards. Andeha agnadosogna fofokaigny colonel. Magnadoso fofokaigny io nareo fa tsika fampitana. Bokoa fa hainay olo nazo vola io. Ary fa hainay olo ketriky raha io. Ary atsika malagasy mety fa mahay raha zegny. Fa aloha andeha tantara. Hitatsika fampitana. Ratsiratsy réseau zay mon frère, ratsiratsy réseau. Ke zegny raha tiako volagniny ambara hoe zay kazabadoenareo fa zay tsy bado. 5 taogno zay nivolagna. 5 taogno zay nitatatata. 5 taogno zay nifihezinareo. Tsy mahazo zay koa ny tiandeha tagny zay nandeha. Io matany babanareo sa tany reninareo sa lovanareo tamin'ny dadilahinareo. Ke iboaka igny. Niboaka ta Maurice. Nino fo raha nataonareo tam Mpaky, HJ, IGE, Bianco. Fa magnino raha jiaby tsika eto toujours ivelany fo vao matatra izy. Toujours ivelany parce que simple les réponses nazy. Les pesosy nanjaka corruption misy. Rangon Fokotany
jusqu'à président de la République, jusqu'à Vanga. Regny navola zany indépendant, zany zegny hoe za tsy miankina. Dadilahinareo tsy miankina, anareo jiaby mifendra vatomanga. Mbaranareo tsy hainy. Ry sasany zay baka nagnano ino agnaran-dray? Ino agnaran nataon'le zalahy raiky ry Avatoro. Hay. No manko karaha motriny loatra amin'ny assemblée ka ianao ndeha hagnano Avatoro. An'izay bady anao. Sa anao magnano zay gonigony. Za teto fa nivola aminareo misy vola nandehandeha tô navitagna nagnano Avatoro igny. Fa zigny malo igny tsy hainy kinefa mbo boaka ko. Fa izy fa commence miboaka ba. Za teto nagnambaranareo vahoaka. Resaka corruption fo. Ro nivory. Londony firesakina io. Sasasasany tam Pacifique. Zegny nagnano izy. Ary nipiara-dia tamin'ny Norbert Lara Ratsirahony. Nivory tamin'ny tragnony Lara Norbert Lara Ratsirahony. Nambarako teto. De naboakako teto tsy mila tondro. Agny za hava agny. Voilà, merci aminao nagnambaranaragna anany. Za fa ela nagnambaranareo. Io laolo sy teny io. Io dangereux. Magnasary magnadio tegna izy fa izy farany maloto. Mamalia izy koa tsy faly. Mikaye za izy koa tsy ravo. Fa anao zandry la sy teny honorable. Ratsy karama anao. Ratsy karama anao. Zahava fo. Ndre pre-tanàna aminao toliara fo fa tsy mila anao. Fa tsy mitia anao. Toliara eky. Fa tsy mitia anao ary fa tsy mi-accepter anao. Considéré toliara anao tsy député toliara. Mangala ondra le mama. Za koa tam place-nao sy teny. Za ny démission za volo politique. Parce que pesosy nazonao fanaro loatra. Fa zobika jamais ampy. Zay ne problème pesosy io. Izy koa setoany. Pesosy io ne setoany. Toujours izy mampidika anao mahame. Anao bokoa boakany amin'ny setoany. Nefa io maly. Rava. Hitanao zegny. Zandry la cité vahoaka jiafa magna publication mivolagna anao nga. Mialaza la. Antegna koa fa tsy tian'olo miala. Ndreka anao fa sasaindreo honorable cité-ny. Za koa na sasaina roto. Za fa tsy mivolagna eto. Ah, sérieux? Justement baka. Za nahazo raha mombanao baka toliara zandry. Honorable cité-ny kon dévoleko devant vahoaka eto. Depuis anao cité-ny jusqu'anao zao tsy haiko azovy. Ah, anao vola azoko be. Iana menao an'io dossier io. Za fa tsy agnambarako. Aleo vahoaka itsara anao. Anao koa fa tsapategna. Nde olo marina anao aby ao fa mivolagna hoe misy vola mandehandeha ao mila agnadosy fofokegny président colonel Mika. Mon respect mon colonel. Fa hain'olo jiaby black micmac no frère. Mivoleza politique tsy manjary. Mangala ondraha ho tsimiko azy. Za teto fa nivola aminareo. Ro jiaby position tsy haiko lagnireo. Nifendra vatomanga. Anareo ndraiky naregny reo io nivolagna raha vatomanga. Anareo naregny reo io ndraiky nasaky nikoragna raha vatomanga. Ni dossier raha vatomanga. Koa tsy zay teto. Aleo tantara itsary. Ary iriko, angatako, ary zay diabeto mangataka mba hoe ny fitsaragna agnano ny asany. Fa rehefa tsy anao ny asany fitsaragna, aleo ny vahoaka anao fitsaragna. Ben oui.
tsy azoko raha ty frère eseko ampidirina anao tsy mifipitriky asa donc toetrandro koa baka ratsiratsy maresadresaka zay tsiko izy io ty nataniandra io fa bon donc varatraza baka Diego tagny fa velimera igny donc tafidika aminay andafy aty tsy ene ara voagna samby film nety ato iseko raha jiaby système jiaby frère fa anao tsy tafidriky tsy haiko nino problème eto ouais ke raha karaha zegny le resaka reto arako atsika isan'andra hoe tanky mbola io reto goaiky antitra sojaben'ny politika mamono firenena reto atsika tsy tafiary ary atsika koa mbo iankigny amindreo io fo hitandregny ro io hiaraka amindreo io atsika dans la merde atsika tsy à la mer fa atsika dans la merde azonao ok ça marche oui zay boka volaniko teo hoe le toetrandro koa ratsiratsy mandrivotra asa varatraza baka amitsika Degoin donc nivadiky navy en France aty tsy atsika Europe soit disant boka météo fa nivola hoe misy tempête quelque part donc zegny koa nareo boka mivola hoe andafy any mba misy réseau ta aminay aty misy izo ma ndragnahary nagnamboatra réseau io fa olombelogno koa fa avandry ratsy réseau ratsy raha jiaby donc atsika mivoleza atsika teo ny korontana niady ny tolo tailleur io donc tanero baka tailleur azovy tamindreo nasaky ny jotso lerany sajoa fa vaky ry sasany hitanao agnabony 4x4 ry sasany hitanao agnabony moto ry sasany vo hitanao magnasary bantabruti atsika vahoaka miaro hegnitsika tompo fa atsika tsy piaro olo tokony isaoratsika ny kapisaty regny olo miaro atsika fa koa reto romena gigo ry sojabe politicien tsy haiko firongo reto ro io tsisy raha pare velo tegnandreo ozy aminareo mba mitania boka ro azovy amindreo io misy société azovy amindreo io miasa bureau azovy amindreo io chauffeur ny taxi même chauffeur ny bajaj fa ce sont des businessmen mampalahelo tegna mampalahelo igny le resaka corruption ke io angatako aminao monsieur le premier ministre monsieur le président mon colonel mon respect Michael ataovanareo hiafangana ny audit ny fitsaragna reto ambikambiny mbola miodiody ary mbola manjaka amin'ny fandravagna amin'ny fangalagna fanagnan'ny vahoaka ny fonds public reto manomboka amin'ny fokotany volaniko jusqu'à tsika avy an-tampo fa ty raha mampitokiky za ay izy ty rehefa may volitratra nareo may mitsakaraka hoe aia minoko motra iny raha nampitokiky za oh misy Angelo aroe boka fitondrana préfet amitsika Madagasikara io Angelo préfet Antananarivo anao mo azovy ke andeha hagnano fifidianana président fokotany amin'ny fotoagna zio ary mila atao zay fifidianana président fokotany agnatin'ny faritry ny Antananarivo n'importe quoi anao ne monsieur le préfet Antananarivo fa ela zany volanao o dada to niala io nao fa kola fa pila karaha zaty non anao ndongy io tsy azo omena autorisation tsy azo zegny hoe niana anao nde vola aminay fa hoe ataova fifidianana président fokotany anao miala point barre fa anao farany tsinanjary tantananarivo tao ary tsy acceptenay fifidianana zay hezy io mehe zay iny fivolagnanareo zegny zay hezy io ny io zay hezy io ny eto zay he magnara-dalàna constitution na ny hoe système io soloany etsendriky fa zay tsy mila système nareo pourri io zay tsy mila io constitution coloniale nataonareo tamy 2010 io constitution aînée mbola raiky nataony Ratsiraka tamy fahabolantany
tamin'izy navy teo ary igny légal mipetraka amin'ny Nations Unies fa le reste après n'igny tsy mipetraka agny c'est-à-dire illégal constitution jiaby nataonareo tafara ka oka tsika jiaby tsara iza raha zegny andiniky raha zegny ary zegny raha angatany aminao monsieur le président isorako aloha anao nagname délai premier ministre hoe 1 mois izy koa fa tsy magnano asany izy taila rotinazy ambaleo valizy ambara izy zahava boka nomoaly anareo tsy lany fagnahy gaga monsieur le premier ministre inona viendreo kongoroty mpamaraky ny TGV Orange corrompu tsy nanjary indrindra tam primature atao nomoaly mbola présent amin'ny primature baza avy aminay koa ny premier ministre ny antony navy regny olo regny tary andeha atao ino andeha pitiky virus sandy hitondra nino arety mifindra arety mikiky mialatsiny aminao premier ministre nataonao maly tsy nanjary tsy tokony présenté tary regny olo ny TGV sy ny mapara sy salopara regny anao koa fa andeha agnano karaha io premier ministre sitra de maintenant anao miala alohan'ny zay hidariko taezagna anao poa eto anao miala andeha ametraka anao place nao tadiavinaiky olo ny TGV Orange jiaby regny navoronao tamin'ny primature no moaly tu prends les gens comme des cons ou quoi wow il faut arrêter hein anao koa fa tsy tiaraka amin'ny vahoaka amin'ny malagasy miala déjà anao fa maloto olo jiaby fa mahay fandagnarinao anao mbo eo mbola namiany président 1 mois le raha koa baka président anao namiako 15 jours anao amizay premier ministre de 15 jours ke zegny izy oka atsika omela atsika kaza ribiribeny reto koeky antitry ny politique ry sotra be politique reto ndraiky reto mena gigo agnatin'ny fikambanana tsy haiko opposition tsy haiko nino io tsisy opposition vous êtes tous des bandes abrutis olo ndraha vatomanga jiaby anao bon andalo ambary mibetsika aloha tsika andeha aty goa maraparanako izy za fa ela nagnambaranareo vahoakany ambaribe tanànanakahy tiako eko karaha ataoko mahay Madagasikara mitia Madagasikara ary mitia les 23 régions plus les 6 provinces zany eny volana taminareo za nagnantory Madagasikara za tsy nandeha vity karaha zoto pe à son âme fa za navita ny découvre Madagasikara za zao alatsika anao Toliara io za tsy very za koa avy a Toliara quartier roa tsengy tadiako za mitady Tsenenge ndraiky Ankery za fa stere za navy a Fianaratsoa za mandeha fanadina ndraiky Ambositra za fa tsy very za fa stere za lefanao Tamatavy ambilary foiky mazengabaka tsy volagniny Tananarivo za tombo teo nianatra teo Intsakeky Diego na savana diana za tsy mandry antany ino raha tiako volagny hitanareo publication naboaka ohatra atsika jiaby mipartager io anareo mehe zao avy ambadiky an'izigny préfet Angelo Kizembindrazana fa ela nivolaniko anareo ambario be adosoanareo io préfet io fa io mamono anareo fotony ino io biby masiaka ningara vatomanga ndraiky fa ela nambarako anareo raha zegny teto seva mody andapa izy ampianara izy karakory mitsaka 45 minutes io ambario be nkifiny izy boko démerde la peau de fesinazy izy mangala taxi mody andapa ambario be matananany babany sa tananany reniny sa niloveny tamy dadilainy peste antsoroko izy ambaranareo izy ze za zoko be volagny izy atsika kasa fanojo préfet Angelo ndre anao hitako andapa agny anao ntonko koa za tsy nde zany tsy nde tokondra anao za magnataonao maromaro frère
Zokibety karakôry. Tsaroanao raha nataonao tamin'ilay tambalibe izay fa am'taniko izy araiky zay. Za mitandregny réponse. Nino raha nataony mbola mitohy fandravagna tranon'olo, fangalagna tranon'olo. Monsieur le Président, Monsieur le Premier Ministre, onjona vitina roa mijotso amin'ny ambaribe ao fa mbola miôdiôdy ao ry masantoko ry mahamercy eto any, ry moidy, madiapaha, ho anty mahoromay izy. Adosoa ao io préfet io adosoa ao. Izy nefa misy sanction tokony magnadoso izy ao. Tamin'ny raha ny audit nataony Bianco, fa tsy sakin'ny Bianco naboaka izy parce que mbola nipekony raha vatomany. Alia bout fa nisy sanction koa tokony mamango izy kipay. Fa rorela io fa convoquena Tantanarivo natao audit. Araiky natratrarana détournement de fonds de visa an'olo. Vazaha jiaby naleny vola atao. Angelo Kizembindraza. Nagnodiny vola ny rond-point ne, nisy niavinao débloquenao vola rond-point tsy hita ndraiky niany. Regny olo tsisy, regny olo tokony atao hoe olo namono olo nandeha la guerre zegny. Tsy mila tribunal koa lia boty ndraiky Angelo ndraiky Labanany. Tsy mila tribunal. Gadreky ary. Fanjakana matsiaro koa magnaboaka roa. Regny le 3 mousquetaires namotiky. Tegna namotiky Ambaribe. Mamalia zay tsy faly amizegny eto. Ndesy olo tegna mbavandreo ndre nindreo tsy abozoko. Momoala, mbola tsy siagnatra no Angelo. Nandeha nagnaraka igny amy tany ne. Babanao manitondra tany baka andapana avy eo sady dadilahinao. Pesta antsoroko ty. Anao fa ratsy. Nde anao tsy lany voiny andilagna ao. Aboko no mbola ratsy jery. Oh, nambady koa magnangina nambady anao. Azo baka lamba amy dokany isak'olo amy raha tiany. Fa karaha ataoko aloha anao koa tamy dokany anao tsisy ampivangy. Karaha hitanareo maneky amy dokany aby regny le maneky noara regny. Karaha igny ataony Kizembindraza. Le mpandafo lamba regny tany anao reo fa reo misy maneky noara regny. Karaha igny ataony Kizembindraza Angelo. Boko rotely mira mafeky izy karaha rotely Ambaribe io. Ah, zay olo mafeky e. Sitrana lavitra zany gaka margozy naharoko 4 fe, boko izy naharoko 150 maladie, eko vatagna anaka salama fa ko rotely la reo. Ino ma fivolagnany Toliara izy zay hoe 4 fe tsy majanga raha karaha zay. Rotely. Misy fomba fivolagna Toliara zay zay. 4 fe tsy majanga, tsy haiko magnino. Rotely, tsisy raha pare. Za teto fa nagnambaranareo vahoakany Ambaribe. Hoe système nataoko nambara. Izy koa izy fa tsy ala. Ataova karaha nataonay tamy 82. Anareo tsy mila mikarosika. Aloha amy trano amy préfet, amy district ery, amy Jemgoe. Roy Samborina reo gadreky, caleçon fataova aminany, aza asiagna chaussette pieds nus, tsy mila sans masque. Boucla, goma vangoenareo zany tananamporanareo zany, jusque izy avamporatsakana roa milakôky izy mody. De maire de la peau de fesse nazy amizay avy ankifigna ary izy mizaha lalagna mody andafy. Tsy mamoa fotany mandry za. Karaha zegny nagnanaovanay ray aman-dreny tompoko la mevalignitsy tamy 82. Nde izy lany fagnahy, midi moins quart izy miboaka amy bureau nazy baka agnabo izy lany fagnahy, zahavany fely population ny Ambaribe jiaby tambato. Misy nino? Loanao mijotso zay taminany. Déshabillé. Gomene andra midi be mendragnariny Ambaribe igny rango ary, amy district ambany ary, jusqu'à Satoto. Ko tsy miala. Voilà, merci aminao mamany.
Katrafe lavitra tsy ahody zegny. Ya. Zegny raha tiako volagniny. Rotoliara mbaka nahaizako volagna io hoe katrafe lavitra tsy lavitra ahody feky, tsisy raha pari, tsisy raha lagna izy. Ke zegny izy. Ke anareo barobe ne merolo. Vavanareo. Vatananareo. Avy amin'ny hiranoa hoany izy ty. Jaune anazy olo fa hody. Tologno fa nandeha fa ravagna. Zao nareo vao mitsangana. Ande izy magnano zay ndraiky, za magnamenareo courage, ary za miaraka aminareo. Amin'ny magnaraka mba tandrignesana volagnan'olo. Hoe adao miaraka amin'ny tologno. Miaraka tsisy afody vava zegny. Anareo mavilomindreo sa anareo zanakandreo. Magnaraka amizay maragnako izy. Arapaigny tonga amizany pays anao zokila ray aman-dreny Jean-Luc Drakosijara. Mafy ny aignatsika, mafy ny tolona nataotsika, nody ventiny rano nantsakaigny. Engane zokila, ho ela velogno anao, hitondra haritra anao faritry ny Diego io, indrindra fa ny Diego ville. Mba hampotinao karaha amin'ny nataonao izy taloha. Mba fagniriany vahoaka ny fidianany anao tamin'ny zagnany zegny. Tsy nagnano propagande atsika fa tsika nahalany atsika tsotapolo managnambiny isan-jatony. Kenao zao ataoko mivolagna any Ambarivo be hoe nipody amin'ny zarany ny Antsoro. Antsoro nipody amin'ny zarany. Atsika vahoaka ny Diego tsy ambelatsika manokana havatsika. Lolo avitsika zo. Matoatsika niany ny loloa izy, ny lanja izy, ny kololo izy, rangorasara, ziska navyo. Karaha zegny koa tokony ataotsika hiaraka hiasa aminazy. Mba himpodiana ny lazan'ny tanànatsika Diego Suarez. Mba himpodiana ny tanoratsika mba hireharehany faritry ny Madagasikara. Fa tsy andeha volagniny hoe amin'ny raha tsy manjary. Potina atsika province ny Diego io baka tsy manjary ratsika Diego agnatiny, manjary ratsika Diego agnatiny. Ke miarabanao za zoko be solo tegnanay jiaby eto amin'ny mahazanaka varatra zay hitondrako volagna zay namendry rahalahy reto hoe zoko be ndesa volagna ampitao amin'ny zokilatsika Drakosijara Jean-Luc. Ke miarabanao zay ndregny ndre tsy tagny fa zay ravoravo. Zay ndraiky arivarivaigny agnano dombera. Fa izy magnano zegny aleko volagna ny dedesa amin'ny hiranazy hoe aza magnano mamy loatra fo. Ya. Zegny forangatako, iriko, atsika vahoaka ny Diego. Fa zao raha remarkeko. Aia mari aleva hono karaha tsy nagnaboaka vaovao. Aia mari Ben Ali. Zay province ny Diego karaha zay misy journaliste nifaty ndraiky anniversaire, zay misy journaliste minono ndraiky misolelaka, ka nagnino ma maire any tsy nonoenareo tsy solelahy tao. Io koa ny maire atsika jiaby. Zegny edy le toetsaigny tsy manjary amitsika avaratra agny magnova. Magnano velomatsika jiaby amin'ny magnaraka koa. Mialatsigny atsika fa tokony hidriky teo zandrilahy Fabre fa noho niaratsy ny toetandro izy nambarako teo hoe ny météo andafy aty fa mivolagna fa misy tempête mety hiditry quelque part agny de zegny aviany misy tsiko maresaka nino ka anaka ny réseau tsy tapitapy. Bonne sieste zay mpagnano la sieste.